Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pirenvise. Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Size söz verdiğim gibi bu güzel takıma bir de böyle güzel bir dar kesim pantol çalışması yaptım. Yine çok güzel oldu. Kalıbımız harika ve çok seri bir şekilde örebileceğiniz bir pantolon çalışması oldu arkadaşlar. Yine büyüklüğüm rahat 1-1,5 yaşa kadar giyilebilecek büyüklükte. Çocuğunuzun gelişimiyle alakalı 2 yaşa kadar giyinilebilir. Şu bacak boyuna baktığınızda zaten genelde bacak boyuyla beraber pantollarda yaş aralığını daha iyi anlayabilirsiniz. Enimiz oldukça müsait, boyumuz oldukça müsait. O yüzden tam 1-1,5 belki 2 yaş bebeklerinizin giyebileceği bir çalışma olmuş oldu. Bağcık olarak ben yine beremizde kullanmış olduğumuz bu kordon bağcık kullandım. Böyle çok rahat bir bel lastiğimiz var ve bu kordon çalışmasıyla beraber de bağcığımızla da çocuğunuzun beline göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz pantolon, onun şapkası, patiklerimiz ve hırkamız. Görmüş olduğunuz kombinin tamamını arkadaşlar 3 yumak iple tamamlamış oldum. Yani o kadar bereketli bir ipti ki bir paket almıştım. Yani 5'li paket almıştım. 2 paketini hiç kullanmadım bakın. Bu iple beraber 2 tanesiyle arkadaşlar hırkamız, beremiz, pantolonumuz ve patiklerimizi örmüş olduk ve harika bir kombin çalışması olmuş oldu. Yine yumuşacık bir pantol çalışmasıyla tamamlamış oldum artık kombinimi. Yorumlarınızı bekliyorum. İple ilgili yorumlarımı zaten her ördüğümde anlattım size. Çok yumuşak, çok güzel. İlk kez kullandım ve çok beğendim arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Tavsiye ediyorum. Kopma filan olmuyor ve kısa tüylü olduğu için de bebekler için sakıncalı olduğunu düşünmüyorum. Test ettim ve öyle karar verdim. Evet, şimdi hazırsak pantol çalışmamıza başlayalım. Ama öncesinde beğeni ve yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar, model çalışmamda yine Moss marka Lavita yarn serisini kullanacağım. 100 gram ağırlığında ve 245 metre uzunluğunda böyle güzel bir örgü ipi. Bununla daha önce elbise, hırka, bere, patik birçok çalışma yapmıştık. Şimdi pantolla devam edeceğiz. Yine 4,5 milimetre örgü şişi kullanacağım arkadaşlar. Ayak bileğinden örgümüze başlayacağız. Klasik ilmek atma şeklimizle beraber tam 36 ilmek şişimize atacağız ve öyle başlayacağız. Eğer farklı ipler kullanacaksanız arkadaşlar, şiş numaranız şayet 4,5 değil de 4, 3,5 gibi numaralarsa sizin 10 ilmek daha fazla artırarak ilmek sayınızı örmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu ip ince görünüyor olmasına rağmen dolgun bir ip. O yüzden 36 ilmek benim için yeterli oluyor. Evet, 36 ilmeği şişimize atalım ve başlayalım. Evet, 36 ilmek şişimi attım. Kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 ve 36 ilmek. Şimdi arkadaşlar, bilek kısmımızda lastik çalışması yerine haroşa örgü çalışması yapacağız. Hırkamızda da öyle yapmıştık. Elbisemizde de öyle yapmıştık. Hatta beremizde de aynı şekilde çalışmıştık. Lastik kısmımıza haroşa örgü yapacağız. Haroşa örgü hem önde hem arkada düz örgülerle, aynı zamanda hem önde hem arkada ters örgülerle elde edilen
örgü şeklidir. Ben düz örgüyle beraber haroşa örgümü örüyorum. Evet. Var olan 36 ilmeğimle tam 3 diş haroşa örgü elde edene kadar örmeye devam edeceğim. Bakın ilk dişi elde ettim. Bu şekilde haroşa örgülerle beraber tam önde ve arkada 3 diş olacak şekilde 36 ilmeğimi örüyorum. Evet, örüp gelelim. Evet, bakın 1 2 3, arkada da 1 2 3 diş boyunca haroşa örgümü ördüm. Artık lastik kısmımı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün düz tarafındayım. Var olan 36 ilmeğimi düz örgülerle örüyorum. Bu benim birinci düz sıram. Evet, ördüm ve tamamladım. Şimdi örgümün bakın arka tarafı. Burada da ilk ilmeği boşaldıktan sonra ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Yani önlerde düz, arkalarda ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Bu benim ikinci sıram arkadaşlar. Bu şekilde 10 sıra öreceğiz. 10 sırayı tamamladıktan sonra 11. sırada ön sıramız oluyor. İlk artışımızı yapacağız. Sağdan ve soldan birer ilmek artıracağız. Sonra da 10 sıra arayla bu artışları tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramı tamamladım. Bakın örgümün düz tarafındayım ve üçüncü sırama başladım. İlk ilmek boş, sonra düz örgülerle. Evet, bu şekilde önlerde düz, arkada ters olacak şekilde 10 sırayı tamamlayalım. Artışları birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, önlerde düz, arkalarda ters olacak şekilde tam 10 sıra örgümü ördüm. Bakın şuradan kontrol ediyorum. 2 4 6 8 10. İsterseniz aynı şekilde önden de sayabilirsiniz. Şimdi 10 sırayı ördük ve artış yapacağız. Örgümüzün ilk ilmeğinden hemen sonra ve son ilmeğinden hemen önce artışlarımızı yapıyoruz. Şimdi ilk ilmeği şişime boş aldım. Sonra bir gizli artırma yaptım. Sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örgülerle örgümü örüyorum. Ne oldu? Bu bizim 11. sıramız oldu arkadaşlar. 11. sırada artışımızı yapıyoruz. Evet, 11. sıramın sonuna geldim. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Bir artırma da burada yapıyorum. Ve son ilmeğimi ördüm. 11. sıram bitti. Şimdi örgümün arka sırası olan 12. sırada bu artırmış olduğum ilmeklerim ve diğer ilmeklerimi örerek sıramı tamamlayacağım. Bundan sonra her 10 sırada bir bu şekilde artış yapacağız. Şu artış yaptığımız ve geriye döndüğümüz sıra hariç. Yani 10 sıra ördük. Şimdi 2 sıra daha ördük. Ne oldu? 12 sıra. 12 sıradan sonra 10 sıra daha öreceğiz. Yani toplam
22 sıra örgü olduktan sonra tıpkı şurada yapmış olduğumuz artışın aynısını tekrarlayacağız. Aynı artışı tekrarladığımızda ne olacak? 23. sırada artırmış olacağız. 24. sırada da ters örgülerle geri geleceğiz. Sonra tekrar 10 sıra daha öreceğiz ve 34 sıraya ulaşınca yine aynı şekilde artış yapacağız. Sonra 46 da artış yapacağız. 58 sırada da artık bacağımız bitecek. Şimdi 12. sırayı tamamladım. 10 sıra bu sıradan sonra örüp tekrar artış yapacağım. Bu şekilde artışlarımı yaparak arkadaşlar bacak kısmımı öreceğim. Aynı şekilde 2 tane bacak öreceğiz. Birbirinin aynısı 2 bacak. Bakın. Görmüş olduğunuz örgüm 58 sıra şu haroşadan sonra ve bakın 10 sıradan sonra yaptığım ilk artırma, sonra 10 sıra sonra yaptığım ikinci artırma, 10 sıra ördükten sonra üçüncü artırma ve 10 sıra ördükten sonra dördüncü artırmayı yapıp 10 sıra daha ördüm mü tam 58 sıraya benim örgüm ulaşmış oluyor. Hemen ölçü de vereyim. Şimdi ölçüyle yola çıkan arkadaşlar var. Tam 24 santim uzunluğunda bir bacak boyu olmuş oldu. Şu kısımlar bizim başlangıç ve dip kısımlarımız. Pantolonumuzun A kısmı olacak. Yani A'dan aşağıya bacak boyu olan kısım 24 santim boy olarak. Hemen en uzunluğunu da vereyim. Başlangıç sayınıza da böyle bakarak dikkat edebilirsiniz. Evet, tam 18 santim genişliğinde de şu ilk başlangıç yerim var. Artırmalardan sonra da arkadaşlar onu da söyleyeyim. Yani biraz esniyor ama şöyle 26 santim diyebiliriz ortalama. Evet, ölçülerimi de vermiş oldum. Şimdi birbirinin aynısı 2 bacağı örelim. Sonra A birleştirmesi ve üst kısımla örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci bacağımı da aynı şekilde ördüm. Tam 58 sıra olmuş oldu. 4 kez artırdık. 36 ilmeğimiz vardı. 38, 40, 42 ve 44 ilmek oldu. 44 ilmeğe ulaştıktan sonra 10 sıra ördük ve her iki bacağımızda da 58 sıra şu haroşalardan sonra saydığımızda 58 sıra örgümüz oldu. Şimdi ilk ördüğümün ipini bakın şöyle biraz uzun bırakarak kestim ve yedek bir şişe aldım. İkinci ördüğümün ipi üzerinde. Şimdi 59. sırayı örerken aynı zamanda birleştirme yapacağız arkadaşlar. Ve bunu özellikle şu bacakları dikişli yaptım. Ama yukarıyı ben dönerek öreceğim. Eğer dönerek öremeyecek olan arkadaşlar varsa arka ortadan dikişli şekilde örebilirler. Şimdi başlayalım, göstereceğim zaten. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 ilmeğimi 59. sırada ördüm ve tamamladım. Şimdi iki bacağı birleştireceğiz. Artırma yapacağız. Aynı zamanda A kısmımızı öreceğiz.
Herkes alışıla geldiği gibi artışını yapabilir. Ben örgümü şöyle çeviriyorum. Bakın ilk ilmeğimi örüyorum. İçinden ilmek çıkartıyorum. Çıkardığım ilmeği şişime alarak artışımı yapıyorum. Bu bir. Aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmek artırdım. Bunun sayısını öreceğiniz örgünün büyüklüğüne göre artırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Benim ölçülerime göre 6 ilmek oldukça yeterli. Şimdi 6 ilmek artırdık. Geliyorum. Diğer bacağımı bakın. İp burada. Şimdi bunun 59. sırasını örüyorum. Burada da benim yine 54 ilmeğim var. Şöyle ilk ilmeği ördükten sonra koparmış olduğum iple örgü ipimi sıkıca bağlıyorum ki bu arada bir açıklık olmasın. Evet, şimdi diğer şişteki ilmeklerimi de örüyorum. Evet, ilmeklerimin tamamını ördüm. Şimdi 6 ilmek de burada artıracağım ve birleştireceğim, dönerek öreceğim. Eğer dediğim gibi dikişli yapmak istiyorsanız arkadaşlar 4 ilmek burada artırın, 4 ilmek diğer tarafta artırın ve geri dönerek örün. Yani şu kısım arka beden olmuş olsun, burası ön beden olsun, arka beden dikişli olsun. 4 4 8 ilmek arttırmış oluyorsunuz. Hem sağda 4 hem solda 4. Bunu da özellikle niye 4 yapıyoruz? Çünkü dikişe girecek birer ilmek. Dikişe girdiğinde yine üçer ilmek, toplamda 6 ilmek, tıpkı öndeki gibi olacak. Şimdi ben dönerek öreceğim. O yüzden yine aynı çalışmayı yapıyorum. İlk ilmeğin içerisinden ilmek çıkardım. Şişimi aldım 1. Çıkardığım ilmekten ilmek çıkardım 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmek de arka kısımda artırmış oldum. Bakın 2, 4 artı 6. Geriye döndüm. Ve burası artık benim tur başlangıcım. Burası benim tur başlangıcım. Buraya şöyle bir işaretleyici takıyorum. 59. sırayı her iki tarafta da örmüş oldum. Bakın tur başlangıcımdan itibaren var olan ilmeklerimi örüyorum. Aslında şu tur başlangıcını şu 6 ilmeğin tam ortası 3 ilmek olan yere de alabilirim. Bir sonraki sırada onu oradan işaretleyeyim. Orası benim tur başlangıcım olsun. Şimdi bir tur boyunca ilmeklerimizi düz örgülerle öreceğiz. İkinci turda ön bedenin A kısmında şöyle küçük bir kesim çalışması yapacağız ki ağımız böyle güzel olsun, daralan bir ön ağ çalışması olsun. Şimdi birinci turda var olan ilmeklerimizi örelim. Evet, bakın artırma yapmış olduğum 6 ilmeğim burada.
Benim misinalı şişim 60 santim. O yüzden misina fazlamı çıkarmıyorum ama istediğiniz uzunlukta misinalı şiş kullanabilirsiniz arkadaşlar. 80 santim, 100 santimli misinalarla da örebilirsiniz. Daha önceki anlatımlarımda özellikle misinası uzun şişlerle anlatımlarımı yaptım ki misinalı şişle uzun olsa dahi ne kadar kolay ve keyifli örgü örebildiğimizi görün istedim. Sanırım birçok arkadaşım örmüştür. Artık misinalı şişlerle örgü örmek konusunda birçok arkadaşım yol kat etti. Ama hala tereddüt ediyorum arkadaşlar. Yani bu bacakları ben normalde başlarken de yine misinalı şişle dönerek yani bütün olarak örebilirdim. Ama bu pantolonu örmek isteyip ve misinalı şiş tecrübesi olmayan arkadaşları düşündüğüm için yine istemeden de olsa böyle yanları dikişli yapmış oldum. Ne dedik şimdi 6 ilmeğin şurayı turbaşı demiştik ya. Sonra ne dedik? Artırmış olduğumuz 6 ilmeğin tam ortasını da turbaşı yapabiliriz demiştik. Tam ortalayalım arkadaşlar. O yüzden buradan ayracımı çıkartıyorum. Ve bakın şu artış yapmış olduğum 6 ilmeğin tam üçüncüsünün olduğu yerden turbaşımı işaretledim. Evet, ilk artırmadan sonraki turumuzu tamamladık. Şimdi ikinci turumuzu örüyoruz. Şimdi bir kesim yapacağım tam A kısmında. Şu tur başlangıcı olan yerim benim pantolonumun arka tarafı. Diğer ön bedende kesim yapacağız. Arkada hiçbir kesim yapmayacağız. Önde A'da güzel bir böyle üçgen görünümlü kesim yapacağız ve çok hoş görünecek. Evet, şimdi artırma yaptığım yere kadar örüyorum. Toplamda kaç ilmeğimiz oldu? 44, 44, 88, 12 daha 90, 100 ilmeğimizin olmuş olması lazım arkadaşlar. Saymadım ama öyle olması lazım. Bakın şimdi 2, 4, 6 ilmek şu artırmış olduğum ilmekler. Bakın ipim burada 2, 4, 6. Görüyor musunuz? Şimdi burada eksiltme yapacağım. Nasıl yapacağım? Bakın o 6 ilmeğin önünde bir ilmeğim var. 6 ilmek burada. 2, 4, 6. Bu normal şu pantolonumda var olan ilmeğimdi zaten. Şimdi bakın bununla artırma yaptığım ilk ilmeğin yönünü değiştirdim. Ve ikisini birlikte örerek bir kesim yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Şimdi aynı kesimin simetrisini burada yapacağım. Bakın şu 6. ilmeğim, bu da pantolonumdaki normal ilmeğim. Bunu da şöyle soldan sağa doğru batarak ikisini birlikte ördüm. Bakın artış yaptığım ilmeklerimden 2 tanesi gitti. Burada 4 tane ilmeğim kaldı. Bu benim ilk kesimimdi. Şimdi bu turu tamamlayalım. Sonra bir tur örelim. Bir sonraki turda da yine kesim yapalım. Hatta bu turu beraber tamamlayalım, aklınız karışmasın. Şimdi kesim yaptım ve turumu tamamlıyorum. Bakın. İki ilmek eksilttik arkadaşlar. 100 ilmek hesaplamıştık. Eğer doğru hesapladıysam 2 ilmeğimiz eksildi ve 98 ilmeğimiz kaldı. Bakın kesimleri yaptım.
kalan ilmeklerimi ördüm ve turumu tamamlamış oldum. Şimdi yeni tura geçeceğiz. Şimdi 1 2 ve 3 ilmeği ördüm. Şu anda turum tamamlandı. Yeni tura geçiyorum. Var olan ilmekleri yine düz örgü olarak örüyorum. Şimdi bu turu tamamlayalım arkadaşlar. Evet, düz örgülerle beraber bakın turumu tamamlamış oldum. Şimdi yeni tura başlıyoruz. İsterseniz sayarak ilerleyelim. Tam nerede kesim yaptığımı söyleyeyim. Tur başından itibaren 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 yaklaştık. 41 42 43 44 45 46 ilmek ördüm. Bakın şimdi bir önceki kesim yaptığım ilmek burada ve arada 1 2 3 4 tane artırma yaptığımız ilmek. Şimdi kesim yaptığım bir önceki ilmekle artırma yaptığım aradaki ilmeğin şöyle yönlerini değiştirdim. Sağdan sola doğru ikisini birlikte ördüm. Ardından 1 2 ilmek ördüm. Bakın artırma yaptığım ilmek ve bir önceki kesim yaptığım ilmek. Bunu da şöyle soldan sağa doğru ikisinin arasına batarak birlikte ördüm. Bakın arada 1 2 tane ilmeğimiz kaldı. Onu da keseceğiz arkadaşlar. Şimdi turumuzu tamamlayalım. Sonra bir tur boyunca var olan ilmekleri örelim. Sonra son kesimi yine birlikte yapalım. Evet, turumu tamamladım. Sonra bir tur daha ördüm. Yani kesim yapmış olduğum turumu tamamladım. Sonra tekrar bir tur daha ördüm. Bakın onu da şimdi tamamlamış oldum. Şimdi tekrar kesim yapacağız. Yine sayarak ilerleyelim. Tur başından itibaren 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 ilmek ördüm. Bakın 47. ilmeğim bir önceki kesim yaptığım ilmek. Şimdi bu ilmek, bakın ortada 2 tane artırma yaptığım ilmeğim kaldı. Artırma yaptığım ilmeğimle beraber şöyle ikisinin birlikte yönünü değiştirdim. Sağdan sola doğru birlikte örerek yine kesim yaptım. Bakın burası şöyle üçgen şeklinde oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen yanında artış yaptığım ilmek ve onun yanında yine kesim yapmış olduğum ilmek. Onları da soldan sağa doğru ikisini birlikte batarak örtüm.
Bakın gördünüz mü? Şöyle bir üçgen oluşmuş oldu. Yani bir ağ çalışması yapmış olduk. Artık bu da bitti. Bundan sonra arkadaşlar var olan ilmeklerimiz. Kaç kere kestik? 3 kere kestik. Bir sağdan bir soldan, yani 6 ilmek eksiltmiş olduk. 100 ilmeğimiz vardı. 6 ilmek eksilince bizim 94 ilmeğimiz kalmış oldu. Artık 94 ilmekle beraber böyle düz örgülerle döne döne arkadaşlar, tur başlangıcımızı kaybetmeyelim ama hep işaretleyicimizi kullanalım. İstediğimiz yüksekliğe ulaşana kadar pantolon beline kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. İstediğimiz uzunluğa ulaşınca da bel kısmını çalışıp pantolonumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, bakın turumu tamamladım. Ve yeni tura başlıyorum. Hep aynı şeylerin artık tekrarını yapacağım. Arkadaşlar ben pantol çalışmasını düz olarak ördüm ve size öyle anlatıyorum. Ama isterseniz örnek çalışması uygulayabilirsiniz. Ben size düzgün bir pantolon kalıbı yaptım. Yapmış olduğum popcorn hırkamla, beresiyle ve patiğiyle de uyumlu bir çalışma olacak. Hepsini popcorn yapıp da boğmak istemedim açıkçası. O yüzden pantolu böyle sade çalıştım ama bilek kısımlarına tıpkı patiğimde olduğu gibi yine kürk pompon koyacağım ve o şekilde süsleyeceğim. Böyle sade, asil, güzel bir çalışma olmuş olacak. Evet, şimdi bel kısmına kadar örelim arkadaşlar. Bel çalışmasıyla da devam edip pantolonumuzu tamamlayalım. Arkadaşlar, ağ birleştirmeden sonra düz örgülerle beraber örmeye devam ettim. Önde düz, arkada ters olacak şekilde. Bakın şu anda tur başlangıcının olduğu yerdeyim. Sıra sayısı vermiyorum. Santim ölçüsü veriyorum size. Tam 17 santim uzunluğunda. Bakın şurası A kısmımız. Bir örgü ördüm. Bu bizim için yeterli bir bel yüksekliği oldu. Şimdi tur başlangıcından itibaren bel lastiği çalışacağız. Burada tekli lastik çalışması yapacağız. Bakın tur başlangıcına işaretleyicimi koydum. Arkadaşlar bu ip de ne kadar rahatmış, yani diğer ayraçlardan filan çok daha rahat. Örülmesi çok rahat, yani ilmek geçişi yaparken çok rahat oluyor. Şimdi tur başlangıcından itibaren başlıyoruz. Tekli lastik öreceğiz. Yani bir ilmek düz, sonra bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Tur boyunca bu şekilde örelim. Evet, tur sonuna yaklaştım. Turu beraber tamamlayalım. Bakalım lastik örgümüz denk gelecek mi? Şimdi tersle bitmemiz lazım ki denk gelsin. Bir düz, bir ters. Evet, denk düştü arkadaşlar. Bakın son ilmeğim ters oldu ve tur başına geldim. Sıradaki ilmek düz. Yani lastik örgümüz bakın böyle düzgün bir şekilde devam etti. Eğer devam etmeseydi ne yapacaktım? Son iki ilmeği birlikte örerek bir ilmek eksiltecektim. Yine düzgün bir lastik çalışması elde edecektim. Evet, ikinci tura başladık. İşte düzün üzerine düz, tersin üzerine ters örgüler örüyorum. Birkaç sıra böyle lastik örgüsü yapacağız. Bağcıklı bir çalışma olacak. Bağcıkların rahat geçebilmesi için şöyle küçük bir bağcık yuvası çalışması yapacağız. Ama öncesinde şöyle birkaç sıra bu lastik örgümüzden
örelim. Sonra bağcık çalışmasıyla devam edelim. Arkadaşlar tam 11 tur boyunca ördüm. Lastik örgümle beraber şu anda 11. turu tamamlıyorum. Bu bağcığın geçmesi için yuva çalışması yapmayı planladım ama sonra vazgeçtim. Çünkü bakın şu aralar yeterince bağcık geçmesi için uygun. O yüzden gereksiz bir çalışma yapmak istemedim. Tam 11 tur boyunca lastik örgümü ördüm ve turumu tamamladım. Bakın 11 tur bitti. Şöyle saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi 12. turda artık kesmeye başlıyoruz. Bitti pantolonumuz. Şu lastik kısmında kaç santim oldu hemen söyleyeyim. Şöyle tuttuğumda tam 4 santim uzunluğunda bir lastik çalışmış oldum. Şimdi tur başından itibaren kesmeye başlıyoruz. Örerek keseceğiz. İlk ilmeğim düz örgü olarak ördüm. İkinci ilmeğim ters olarak ördüm. Bu arkadaki düz ördüğüm ilmeği üzerinden geçirdim. İlk kesimimi yapmış oldum. Sıradaki ilmeğim düz olarak ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. İkinci kesimi yaptım. Sıradaki ilmek ters olarak ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Sıradaki düz ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Bakın ne kadar düzgün bir kesim oluyor. Şimdi var olan ilmeklerimizin tamamını tersleri ters örüp kesiyoruz. Düzleri düz örüp kesiyoruz. Çok sıkı bir kesim yapmayın. Esnek, güzel bir kesim olsun. Evet, bütün ilmekleri bu şekilde keselim. Evet, bütün ilmekleri örerek kestim. Bu da görmüş olduğunuz son ilmeğim arkadaşlar. Bunu da kestim. Şimdi bakın ipimi şöyle biraz uzun bırakarak kesiyorum. Şu ilmeği kaybetmiyorum. Son ilmeğim. Şimdi hemen ilk kesim yapmış olduğum ilmek. Bakın şurada. Bu ilmeğin arasına tığımla girdim. Sonra geldim. Bakın. Son ilmeğim. Bunu da aldım. Tığımın arasından geçirdim. Şöyle bir zincirle sabitleyerek bağladım. Sonra bakın geliyorum. İlmek arasından şöyle tekrar giriyorum. Şöyle bir kere daha sabitliyorum. Bunu sık sağlam olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar düzgün bir şekilde birleştirmiş olduk. Sonrasında şurada düz örgülerin arasından şöyle bakın ipimi yürüttüm. Gördünüz mü? Şimdi artık fazla ipimi kesebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi şurası ön tarafımız, çok güzel bir kalıbı oldu. Yine rahat 1 yaş, belki 2 yaşın giyebileceği büyüklükte bir çalışma oldu. Şöyle tutarsam lastik kısmımızdan A kısmımıza kadar uzunluğumuz 22 santim oldu. Lastik kısmımızdan itibaren tam paçaya kadar olan uzunluğumuzda rahat 45 santim. Hemen enimi söyleyeyim. Bu esnek bir çalışma zaten. 26 santim
şöyle esnememiş hali 25. Bakın arkadaşlar, esneyince böyle esniyor. Yani esneyince rahat 28-30 santime kadar esneyen bir güzel bir en çalışması da olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Pantol dikişi yapacağız. Yani bütün örüp anlatmayı çok isterdim ama bütün örmekte zorlanan arkadaşları da düşündüğüm için bu seferlikte böyle anlatmış olayım. Şimdi dikiş iğnemi, ipimi aldım. Eğer pantol paçalarını başlarken uzun bir ip bıraksaydık ekstra ip kullanmamıza gerek kalmazdı. Yani şu ipleri uzun bıraksaydık bu iplerle dikebilirdik. Şimdi bunları kısa bıraktığım için şöyle içeriye doğru önce bunları yürütüp fazlasını keseyim. Evet. Şimdi şöyle iç kısımdan ipimi yürüterek tam şu başlangıç ilmeğin olduğu yere kadar ipimi gönderdim. Bakın. Düz olarak dikeceğiz. Şimdi karşı tarafta da yine ilk ilmeğin olduğu yerle bakın iki ucu birleştirdim. Ardından haroşa dişleri var ya burada. Bir sağdan bir soldan haroşa dişlerin içerisine batarak bakın dikiyoruz. Zaten 3 diş haroşa örgümüz var burada. Evet, üçüncüsünü de karşılıklı hiza alarak birleştirdim. Şimdi düz örgü. Tıpkı daha önce yaptığımız gibi şöyle ilk ilmekleri bakın karşılıklı hiza alarak bir sağdan batıyorum. Geliyorum burada da bir soldan. Bak. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Şu A kısmına kadar gelelim arkadaşlar. A kısmından sonra tekrar devam edelim. Bakın arkadaşlar, dikerek A kısmına kadar geldim. Değişen hiçbir şey yok. Şuradaki ipimizi önce bir sabitleyelim. Sonra bunun fazlasını çıkaralım. Şöyle sabitledim. Burası A birleştirme yaptığımız yer. Evet. Fazla ipini kestim. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bakın. Yine karşılıklı aynı ilmekleri hiza alıyorum ve birleştiriyorum. Bakın. Şurası tam A ortamız, şurası tam A ortamız. Bakın, çok düzgün diktiğimiz için hiç kayma olmadı. Buna dikkat edin dikerken. Yine bir sağdan bir soldan. Ağın diğer tarafına geçtim. Bakın şimdi diğer bacağa doğru ilerliyoruz. Artık ağ çalışmamız da dikildi, bitti. Bakın.
Ne kadar düzgün oldu. Evet. Şimdi bacağa geçtim. Bakın hep aynı ilmeği yine hiza alarak bacağı dikmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu bilek kısmına kadar yine dikelim. Sonra oradaki kapatmayı yine birlikte yapalım. Evet, dikerek bakın yine haroşalı kısma geldim. Yine burada başlangıç ipim var. Önce bunu yürütelim. Sonra fazla olanı keselim. Şimdi dikip bitirelim. Bakın haroşalı kısımlara geldim. Bir sağdan bir soldan haroşa dişlerine battım. Zaten 3 diş haroşa örgümüz var. Karşılıklı batarak tamamladım. Gördünüz mü? Ne kadar yine düzgün bir çalışma yapmış olduk. Şimdi örgümüzün iç tarafında şöyle iç tarafta düğümleyeceğiz ve sabitleyeceğiz. Artık pantolonumuz da bitti. Sadece bağcığını geçireceğiz arkadaşlar. Ve ne yapmış olduk biliyor musunuz? Tam 3 yumakla beraber bir hırka, bir bere, bir çift patik ve bir pantolon örmüş olduk. Tam 3 yumak arkadaşlar. 3 yumakla beraber harika bir takım çalışması yaptık. Pantolonumun kalıbına bayıldım. Şimdi benim kordonum var. Berede kullanmış olduğum bakın kordonun aynısı. Şöyle 1 metre kadar uzunlukta arkadaşlar bir kordon çalışması yapabilirsiniz. Şimdi bakın arka kısmımız, ön kısmımız üçgen ağ çalıştığımız yer. Tam bunun ortasını bulalım. Bakın şurası tam ortası. Şimdi bunun bir sağından bir solundan şöyle bir daha bakalım. Hemen şöyle tam lastiğimizin de şöyle orta kısmı olsun. Tam şuradan bunu yürütelim. Aslında bunu kancalı iğneyle de yapabilirsiniz. Eğer kancalı iğneniz varsa. Hatta ben de öyle yapayım. Evet, kancalı iğneyle çok daha rahat olacak. Ben de öyle yapayım. Şimdi yeniden bakalım. Şurası tam orta kısmımızdı. Bunun azıcık sağından batalım dedik. Şöyle battık. Bakın çok rahat geçiyor, görüyor musunuz? Şimdi 1 2 3 4 5 şöyle 5 ilmek arayla hep aynı hizadan geçirelim. Bakın bu şekilde. Yine 1 2 3 4 5 şu hizaya dikkat edin, aynı hizada olmasına. Ve şöyle 5 ilmek arayla 1 2 3 4 5 şuradan. Evet, bu şekilde bağcığımızı geçirelim. Evet arkadaşlar, bakın tam orta yerin yine kenar kısmından şöyle ortaladığımız gibi çıktım. Şimdi bağcığımı şöyle eşit bir şekilde ayarlayayım. Çok güzel olduk. Evet, bakın arkadaşlar nasıl güzel bir pantol çalışmış olduk. Kalıbımız filan çok güzel. Ben yine çok beğendim.
Bu kordonu bu şekilde yapmak istemeyip burgudan bir bağcık da yapabilirsiniz. Ya da zincir çalışmasıyla bir sürü biliyorsunuz alternatifler var. Şimdi şu kameramı nasıl ayarlayayım size göstereyim. Evet. Nasıl güzel oldu, bakar mısınız? Yine yumuşacık. En büyük özelliği bu zaten. Tavşan tüyü gibi arkadaşlar, böyle harika bir çalışma olmuş oldu. Biraz daha kalkıyorsa kaldırayım. Son olarak ne diyebilirim? Yani bel kısmı ve bacak boyu, basen kısmı filan, bunların ortalamasına baktığımda arkadaşlar yine rahat 1-2 yaş bebeğin giyebileceği büyüklükte bir çalışma oldu. Daha küçük yapmak isteyen arkadaşlar şu bacak boyunu küçültebilirler. Bu bacak boyu biraz da bizim yaşımızla alakalı. Üst kısımlar çok fazla fark etmiyor. Yani ilmek sayınız biraz daha artınca zaten o kısmı ayarlayabilirsiniz. Onda sorun yok. Pantolda en önemli yaşla alakalı büyüklük küçüklük şu bacak kısmıyla ayarlanır. Bu rahat 1 yaş, 1,5 yaşın giyebileceği büyüklükte bir pantol çalışması olmuş oldu. Evet, her zamanki gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle örüp bitiren arkadaşlar, sizlerin yorumlarını daha da merakla bekliyorum. Hangi iple ördünüz, nasıl ördünüz, kaç yaşa ördünüz, rahat mı ördünüz, sonuçtan memnun kaldınız mı? Çok çabuk ördüm, ben bunu bir günde ördüm ve size anlattım. Ve çok hızlı ilerleyen, çok da güzel bir kombin olmuş oldu arkadaşlar. Bakın patiklerim burada. Beremiz burada. Kedi şapkamız. Ve hırkamız yine burada. Yani harika bir kombin çalışması yapmış olduk. Görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4 parça çalışmanın tamamını 3 yumak iple tamamladık arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki çalışmamda görüşebilmek dileğiyle, sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Hoşça kalın.